hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA online radio nsen lama hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa shinglu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 26 ya laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata Guptung ta rum 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru hkang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang de a hpang, mungga ndau lamang hte yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Aw Stephen Labang Nawtawng hku na Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Luka kabu gara shiga, daw kaba 21, daw kaji 5 kaw na 11 du hkra. Dai nawku htingnu gaw, reng hkyik ai nlung ni hte mung, alu ni hte mung, kumhpa mawn sumli da ai rai nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta Madu Yesu gaw Jerusalem mare kaba na hkyik hkam samhtap dik ai nawku htingnu kaba hten za mat na hpe tau nau nna tsun da nga ai lam na lu nga ga ai. Lahkawng lang ngu na Jerusalem na nawku htingnu hpe ngut hkra gaw gap lu na matu, shaning 46 ning ten la nna gaw gap lai wa ma ai. Dai prat na masha ni a ladat mahkra shaw nna, nlung kaba ni, kaja dik htum ai hpun ni, ja lungseng ni law law bang nna gaw gap lai wa ma ai. Masha ni na nyam rai hpaji ni, mungkan ga na manu dan dik htum ai rai ni hte gaw gap da ai majaw, Israela masha ni yawng a matu hpa hte galai n lu hkra manu dan dik ai nawku htingnu rai nga ai. Dai majaw, Jerusalem nawku htingnu hpe sumsing lamu ginding aga a gawng malai hku hkap la nna, nawku htingnu kata na san pra ai gawk, Holy of Holies ngu ai hpe gaw, sumsing mungdan hte bung ai ngu nna hkap la da ma ai. Nawku htingnu a kaga shara ni hpe gaw, mungkan ga hte hka panglai ni a gawng malai hku nna hkap la da ma ai. Wan shadaw shadun ai shadaw ni hpe gaw, sumsing ganghkau e nga nga ai mungkan hte bung ai jan shata zawn re ni a lachyum re ngu hkap la da nga ma ai. Nawku htingnu kata e lang ai muk 12 hpe gaw, shata 12 ngu ai lachyum hku hkap la da ma ai. Lamu ganghkau e nga manga hte mungkan ga na nga manga yawng a lachyum rawng ai ndai nawku htingnu kaba hten za mat na nga ai lam gaw, mungkan ga hten za na ngu ai lachyum re ngu hkap la da ma ai. Dai re ai majaw, Madu Yesu Jerusalem mare kaba na nawku htingnu ndai hten za mat na ra ai ngu tau nau tsun yang, galoi hten na ngu shi hpe san ma ai. Madu gaw galoi hten za mat na nga n tsun da nga ai. Rai tim, Jerusalem kaw na nawku htingnu gaw AD 70, Madu Yesu shinggyim masha ni a majaw sat kau hkrum ai shaning 40 ning e Titus ngu ai Roman hpyen du wa a hpyen ma ni jahten shaza kau ma ai. Anhte ni a hkumhkrang mung Israela masha ni grai tsawra manu shadan lai wa ai Jerusalem nawku htingnu hte bung nga ai. Anhte ni a hkumhkrang hpe mawn sumli nna, grai chye tsawra manu shadan chye nga ga ai. Anhte dum ra na gaw, Jerusalem na nawku htingnu hten za mat ai zawn, anhte shinggyim masha ni tsawra nga ai anhte a hkumhkrang htingnu mung lani mi hten za mat na rai nga ai. Dai majaw, anhte wenyi mung tsawm htap hkra tawn da ra nga ga ai. Mungkan htum ai zawn, anhte a hkum tsawp htum mat jang, n hten za lu ai anhte a wenyi mung, Madu a sumsing mungdan e shi hte rau ningngai nga nu na matu shakut hkawm sa ra nga ga ai. Israela masha ni Jerusalem nawku htingnu hpe tsawm htap hkra gaw gap lai wa ai zawn, anhte a wenyi hte mung, anhte a kaja dik htum ai nga sat nga sa ni, lailen ni, Madu jaw da ai tara lam ni hpe shadik shatup let nga pra hkawm sa ra nga ga ai. Karai Kasang a tara ni hte nawku hpung a tara lam ni hpe hkan sa shadik shatup ai marang e, anhte a wenyi mung san seng chyoi pra wa na rai nga ai. Anhte a wenyi ni mung hkyik hkam ai, san seng ai, Karai Kasang shanu ai htingnu tai nga na rai nga ga ai. Dai rai majaw, anhte sak hkrung hkawm sa nga yang, kaja dik htum ai hku sak hkrung hkawm sa lu na matu, anhte a wenyi ni hpe mung san seng chyoi pra ai hku tawn lu na matu shakut hkawm sa nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa ni, dai ni, nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta gam garan ya lai wa sai. Wunpawng buga hte Catholic nawku hpung a labau lam ni kaw nna, Wa Sha Daw Patrick Usha a lam hte seng ai hte bai gam garan ya na nngai. Dai ni anhte bum ga masha kaji kaba yawng, wa jau ni hpe kabu gara shakram hkap tau la ga ai. Jinghpaw buga na sagu hpung ni hpe bau sin a matu, sumtsan buga Ireland mungdan kaw nna du sa ai, anhte a sagu rem kaja ni hte dai ni mu hkrum lu ga ai majaw, nachying wa kabu ga ai. Myit n-gun la ai lam, 1936 ning November shata 4 ya, Prang Kadung Jau a poi rai nga ai, Wa Jau Guilfoyle Jilot Dingla wa a poi ndai hta, Kalumban Jau nnan lahkawng du lung wa nna, Prang Kadung grup yin buga shagu na ni du hkum ai poi nhtoi rai nga ai. Jau yan, mare du shang wa ai hte rau, yu ngwi nsen, Jinghpaw mung garu let hkap bawp shakram la nna, hta de na Oba laika ni hpe English ga hku hti shagrau ai rai nga ai. Du lung wa ai Wa Jau yan gaw, dai shaning, October shata 28 ya e sha Manmaw de du ai Sha Daw Patrick Usha hte Wa Jau Bernard Wei rai ma ai. Shan ndai zawn bum ga de du lung wa ai shaloi, Jau hte hpung masha ni kabu n-gun lu ma ai lam chye lu ai hte, Jau Dingla a magam bungli ni hpe mu lu ai majaw, nachying wa kabu sharawng ai hte n-gun lu ma ai. Shan Manmaw ga nnan du yang, na myit garen ai, myit kaji ai lam ni hpe shaprai kau ya sai. N-gun jaw woi awn chye ai, kaja wa Kalumban Jau ni a matu, shanhte galoi n galaw n hkrum yu ai lam ni hpe katup ai majaw, nnan daw e myit kaji hpa rai nga ai. Dai majaw, Sha Daw Usha gaw nawku magam lam hte magam bungli ni hta kangka na matu mung, shada myit hkrum myit ra madi shadaw hkat na matu mung, shi a kasi kaja hte si mani ai hku jau ni hpe n-gun jaw lai wa ai, lai len nga ai. Shing rai gade wa hki ba lit li myit kaji ai rai tim, shi kaw du jang, jau ni myit n-gun bai awai lu la nna, prat htum hkra shakut shaja na myit rawng wa ma ai. Sha Daw a magam gun prat hpe masam yu ai shaloi, jau ni hpe n-gun jaw woi awn lu ai shaman chyeju ra nga ai. Aten ladaw re ai hte maren, Wa Karai Kasang mung jaw ya sai hpe mu lu ai. Nnan daw na ru yak lam ni, shawng nnan lang jau ni Woodstock myit sumru akyu hpyi ai hpawng hta jau ni hpe, shanhte a shawng na jau ni gade wa ru yak shoi hpa hkrum hkam sharang sai hpe galu galang hkai dan let, ngai sha e, Madu hpe daw jau na myit lu ndai rai yang, jam jau hkrum na hpe myit dum nna, lajang shachyip tau nga u, Sirak a laika daw ba 2 daw kaji 1 ngu ai myit jasu ga hte n-gun jaw wu ai. Woodstock shangut ai shani shi matsun ai, Karai Kasang anhte hta ra nga ai karum chyeju hpe bungli hte shadawn nna jaw ya ai. Ngai dai hpe n kam yang gaw, bungli hkap la na gwi na n rai. Anhte n law ga ai, n tai ai, n mai ai rai hte maren, mahkrum matup n nga ga ai. Anhte a masha ni a ga hte htunghking ni n chye ya ga ai. Shinggyim myit hte yu yang, anhte galaw ai bungli awng dang na re ngu tsun lu hkra, kamram ai atsam anhte hta n nga ai. Rai tim, Chyoi pra Wenyi a atsam kaba anhte lu ga ai. Dai gaw tsawra myit re. Tsawra myit rawng yang, Karai Kasang a magam ndai ndai buga hta galu kaba wa na, tsawra myit n rawng na rai yang chyawm gaw, yup ra shabawn nna wa mat saga, nga ai. Ndai gaw, Sara Daw U Sha shi a prat tup hkan shadik ai ladat rai nga ai. Rawng da hkrum ai akyu ni, mungkan majan laman, Manmaw hte Mandalay kaw rawng da hkrum ai aten ni hta, Wa Sara Daw U Sha myit galu kaba hte jau mama ni hpe kahkying gumdin tawn sai, hkumhkrang, wenyi, myit masin yawng hkam ja chyoi pra nga lu na matu, mama ni hpun palawng hkrut la jang, chywi kaba ai, jau ni hpun hta hpun ret ai, kyepdin gram chywi ai, muk kabaw ai, u wa dumsu rem ai, sara daw hkum nan, hkai tsun lam hta atsam dat ai, jau nkau hte rau ga amyu myu mung sharin la ai hte, laika ni ka lajang ai, Myen mung nawku hpung labau hpe ndai aten hta ka lajang hpang sai. Htawng rawng ai laman jau ni shada da grau hkau chyap wa ai hte, ta bungli baw sumhpa galaw let, du na magam gun shaning a matu, ngang kang ai npawt gaw da lu masai. Sara Daw U Sha a chyeju nan re, dai a marang e, majan a hpang bai gram lajang ai amu hte gaw gap jat ai bungli ni hpe jau ni, mama ni, hpung masha ni yawng a lata gindun nna, matut gun hpai la lu ma ai. Madu Yesu a marang e, tinang a buga dum nta hte kanu kawa magyin jinghku ni hpe kau da ai wa, Wa Sara Daw U Sha, dinghta ga ntsa e htam latsa bai lu la ai hpang, shi a buga majing sumsing mungdan de, 1958 ning Oktoba shata 13 ya shani woi la hkrum nu ai rai. Shing rai, Wunpawng buga hte Catholic nawku hpung a labau mabyin masa ni hpe du wa na aten hta bai tsun ginlen ya na nngai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai shiga majaw nu wa ni, anhte shinggyim masha ni yak hkak tsin-yam hkrum nga jen, grau nna mungdan nsin nsa ai lapran hta, tinang a shawng gaw ngang ngang kang kang rai tsap nna, karum la na, hpaji jaw matsun la na masha hpe ala dingda chye nga ga ai. Dai zawn sha, jet ai ngwipyaw simsa lam hpe jaw ya lu ai, hkye la Madu ngu anhte chye na tawn da ai, Madu Yesu Hkristu tsun tawn da ai, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta tawn da ya sai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw da made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw ya made ai, nga nna, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 27 hta tsun da nga ai. Bai nna, Chyum mungga kaw tsun ai, ngwipyaw simsa lam ngu ai gaw loi loi sha n rai nga ai, ngu ai hpe maram masam yu lu nga ai. Dai majaw, Chyum mungga hta matsun da ai, ngwipyaw simsa lam ngu ai gaw hpa hpe tsun mayu ai kun, ngu ai hpe sawk sakawn yu nhtawm, ngang kang grin ai ngwipyaw simsa lam lu la hkra, Chyum laika kaw madun dan ai lam mahkra tam sawk yu nna, dai ni na anhte a ginra hta tengman ngang kang grin ai ngwipyaw simsa lam gara hku lu la mai na ngu ai lam ni sawk yu lu na matu tang madun gam garan kachyan wa na nngai. Shiga majaw nu wa ni, hkumhkrang hte myit masin shinglum lam shing n rai, wenyi a simsa ngwipyaw lam ngu ai gaw, nbung zim nga ai majaw, panglai hka zim ai lai masa hku nna, simsa ai hpe, uhpung uhpawng langai hta, yawng myit mang ai lam langai sha, masha shada da myit hkrum lam simsa ngwipyaw lam hpe, hkum tsup ai hku nna akyu jashawn jai lang wa ma ai. Bai nna, Grik ga hku nna mahkra gumhpawt lachyum shapraw yu ga nga yang, Grik amyu sha ni a ngwipyaw simsa lam ngu ai gaw, shada da n htuk hkat ai, gasat gala re ai lam n nga ai sha n-ga, shanhte manu shadan tawn ai myit masa lam hpan lahkawng nga ai. Share shagan lai, shinggyim masha ni a hpu gring ai lam gaw, majan nhpan hta madun dan lu ai ngu ai lam rai nga ai. Dai majaw, ngwipyaw simsa lam hpe ra sharawng yang, majan rawt nna hkyen u ngu ai ga malai shanhte hta nga malu ai. Dai majaw, mungkan e majan nhpan lam hta kung kyang ai masha ni hpe madun dan ma ai. Rai tim, dai ni na aten hta, ndai share shagan ai lai hte nhtan shai ai myit masa gaw, shinggyim masha ni ngwipyaw lam hte tara malang ai lam majing hpe chye chyang kung kyang ai amu bungli ni hta madung da nga ai. Dai majaw, ngwipyaw simsa lam lu la na matu, kaja ai bungli law law shachyen shaja sa wa nna, Shada da kaja ai maga de sha shingjawng ai ngu ai myit masa yan ni rai nga. Bai nna, Chyum mungga hta mu lu ai Hebre ga hku, Shalom ngu ai ga hpe madung dat ai ngwipyaw simsa lam gaw, shinggyim masha ni a tsup masa, mung masa, hkumhkrang, wenyi makam masham mahkra hta ra n rawng, hkum tsup kup ai ngu ai hpe tsun mayu nga ai. Grik amyu masha ni a myit masa hta shada gasat gala n nga mat ai madang hte, akyu jaw ai bungli galaw da lu nna, myit ngwi myit pyaw simsa ai lam lu la ai hpe madung dat nga ma ai. Israel amyu masha ni a ngwipyaw simsa lam hte seng nna, hkinjawng ni shanhte a mahkrum madup hte, chyam dingli yu nna, teng sha kam mai ai ngu ai manu jahpu hku shagrin tawn da ai htung lai masa hpe hti ya da ma ai. Dai htung lai masa hpe Karai Kasang sadi dung ai Israela amyu masha ni hte tawn da ai agrin nga ai ga shaka hta madung dat nna ka kahkyin tawn da ai lam hpe mu lu ai. Ga shaka dingsa prat hta, ngwipyaw simsa lam ngu ai hpe shinggyim masha ni a atsam hte gaw gap tawn da ai utet nta hpe madung n dat ma ai. Matsan mayan masha ni a matu, rap ra tara malang ai lam hpe madung dat, malu masha sutgan ni hkum hkum tsup tsup rai lu, masha yawng a matu, shim lum lam nga let, hkrit tsang taw nga n ra ai shara re nga nna, machyi majun da ya ma ai. Esaia laika daw kaba 53 kaji 5 hta, Karai Kasang shi a machyi hkam shangun ma jaw ya na re lam tsun da nga ai. Bai na, Yesu Hkristu mung, dai machyi hkam shangun ma a lai hku, matsan mayan masha ni law law a matu shalawt dat ai, tara malang ai lam hpe galaw nna, ngwipyaw simsa lam law htam wa nhtawm, htum ngu n nga na sai ngu ai, shadik shatup ai wa re ngu ai lam hpe hkam la da nga ma ai. Tsawra ai nu wa ni, ngwipyaw simsa lam ngu ai hpe, myit masin a simsa ngwipyaw lam, htawm hpang de ngwipyaw na lam hta masha yawng rap rap ra ra, lu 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 sha, ngwipyaw lam hpring tsup ai hte, langai hte langai mahku mara rai, myit mang shabawn let asak hkrung lu nna, ra n rawng ai asak hkrung lam rai ra nga. Bai nna, shada da gasat gala, ga li ga law re ai lam n nga, n htuk hkat ai masha lapran htingram ya ai, Madu Yesu a ngwipyaw simsa ai ngu ai kata hta, n ram hkat sai ni matai htang ai lam n nga hkra, masha shada da hkum hkum ra ra rai, rau hpawng de nga lu ai shara rai ra nga ai ngu, naw ngam nga ai lamang hpe, Ju wa na aten hta bai gam kran kachyan ya na nngai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Brang Kadung Jau Aseng Tunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng lana, Sara Ninghtawng lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Shawng nnan, Wunpawng nhtoi ni hpe lam chyeju dum ga tsun dat ai. Gaidawng gaida, shingra ni hpe ja gumhpraw garum jaw ya ai. Lahkawng, ma chyu jaw kanu ni, ma hkum kanu ni, gaw ningja ni hpe garum jaw ya ai majaw, galoi mung chyeju dum ga ai. Alu hpe jaw ya ai alu madu ni hte garum jaw ai uhpung uhpawng ni, shalai jaw ya ai ni yawng a ntsa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga. Dingsing Jau Aseng San Luka Sara Ninghtawng, Hpalem mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, shawng de Ave shiga hpe grai madat mayu ai rai timung, n lu madat ai, grai myit n pyaw rai nga lai kau ai, rai timung, ya Ave shiga hpe bai lu madat hkam la lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe nachying wa shakawn ai, Ave shiga hpe n lu madat yang, myit hta mung n pyaw ai, bungli galaw mung n pyaw ai rai. Ave madat hkam la ai a marang e, myit ni hpe mung galai shai wa lu ai hte, shagrit shanem lu ai hte, myit galu ai, hkam sharang ai chyeju ni hkam la lu ai majaw, Ave hpe i shapoi yang nga ai wa jau hte, mama ni, sara, sara num ni yawng hpe ndang tsun hkra, chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lucia Gareng Hkawn Lum gaw, Ave madat hkam la ai a marang e, galai shai ai lam ni law law hkam la lu ai hta na, shani shagu na Chyum laika ni hti ai mungga hpe madat hkam la lu ai. Lai wa sai ten hta gaw, nawku hpung lam hta rai timung, hpung masha rai taw timung, hpa mung n chye she nga lai wa ai. Ave hpe hpung hku nna madat la lu ai kaw nna, nawku hpung lam hta mung grai chye na lu ai majaw, grai kabu nngai. Ngai a matu gaw jawng lung la ai sara langai hku nna hkam la lu ai. Ave kaw na shapoi ya ai lam mahkra gaw akyu rawng ai hkrai rai nga ai. Shapoi ya nga ai ni hpe mung nachying wa chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Sumra Bum Jau Ginwang, Sumra Bum Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Treza nbang hkun bu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Hkungga ai RVA shiga hpe n hprai sha madat hkam la nga ai myit su manang ni hte online ntsa hku nna hkau ai manang ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu nngai. Myit su manang nkau mi hpe ngai kaw nna loi mi bai tsun shadum n-gun jaw ga tsun mayu ai. Anhte nkau ni n chye na ma rai na re, shanglawt magam gun taw nga ai dukyi salang ningbaw ningla ni yawng hpe share ninghkring nga nna shaga ma ai. Bai, Madu hta yup pyaw mat wa sai shanglawt magam gun ni hpe gaw share shagan nga ma ai. Ngai shi sha ndai hku ka ai lam gaw, nkau manang ni movement kaw tsun shut shaga ai hpe mu mada nngai. Ngai shi sha chye ai made hte sharai ai re, RVA shiga hpe madat hkam la nga ai manang ni yawng hpe Wa Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.